saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩseũngama mwendonĩ wa saa 1:30 ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kana wa matukũ 31 ma mwei wa 8. Nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Alfred Mutua kũkũlya Akamba makwatane kũu ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo ayenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna wa kĩw'ũ Ũkamba. Ngavana Wavinya kũkosoa vanene nzeve ya kana syĩkalo syake na ene nthĩ ma Masakũ nĩ sya kĩũteti. Ene nthĩ vamwe na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya SEKU kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa kwa Vonza maileana na ũtongoi mweũ. Na silanga wa Ndukuma ũla wĩkwetw'e nĩ namba nene ya ene nthĩ kũng'ala ona ĩtina wa kũvukũwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka. Na ĩndĩ twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ũla nĩwe minista wa mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, na ũla nĩ Doctor Alfred Mutua, nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na ũmwe na ngwatanĩo kavindanĩ kaa, nĩ kana ĩvikĩe kwĩthĩwa ĩitetheka kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Nake ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwenda silikalĩ nene ĩtetheesye kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mutua easya silikalĩ yĩna ũtonyi wa kũthĩnĩkĩa mathĩna onthe ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Angĩ mambĩtaa mũndũ wa sinema. Na nyie nelele mũno nĩsĩ ĩngĩ, nũndũ mũndũ wa sinema ĩ, ndathelaa. Mwene sinema, ũla yu nĩwe minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza, Doctor Alfred Mutua, ũla kuma oosa ovisi ũyũ wa kinya ya mbee mũsyĩnĩ wa Wote, ũtũmani wake yu akĩenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana. Mutua nĩwaweta kana mathĩna manene ala me Ũkambanĩ maetawa nĩ ndongoi kũlea ngwatanĩo na kwenda kũkusany'a ĩtina kwondũ wa mawendi ma amwe avũthũ, ĩndĩ ti kwondũ wa mbaĩ. Kĩla kĩndũ kĩ solution nĩ kwasyo, ithyĩ twenda ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba. Akamba tathĩnĩkie nũndũ twĩthaa na ngwatanĩo. Akili ithi Mutula wĩ nasyo, akili ithi Mutua wĩ nasyo, na atongoi ala angĩ me nasyo. Twĩ na akili nyingĩ ũkombany'a Akamba monthe, atongoi, akili sitũ na ũjuzi witũ na vinya witũ nĩ mũnene mũno kũte wa mbaĩ ila ingĩ. Atũtiĩwa ĩtina nũndũ saa syonthe nĩ kũkusanĩsya, kũkusanĩsya kĩsando, kumany'a suali, kũkusanĩsya ĩtina, ti we. Kwĩ twakwatana nesa, wona Ũkamba watongosya, ti we. William Ruto ĩtĩsĩ, without fear of contradiction, esumbĩka myaka 10 nĩ kana ithyĩ angĩ tũtoselele, tendee na mbee. Kũu akĩmũweta Mutula Kilonzo Junior, ngavana wa Makueni, ta ndongoi ĩla mbikĩa ya vau yonanĩtye ũthũkũmi mwaĩlu na kwenda athũkũme mwamba na silikalĩ wa katĩ kũete maendeeo Makueni. Mutua nĩwonekaa kũtinĩa savalĩ yake ya navu mbee ya kĩsiasa. Ndyokie vaa namwĩa kana Mutula akasinda, namwĩa kana Ruto akasinda, angĩ manzisya ũu. Ĩtĩsĩ mambĩte Kavalũkũ. Angĩ mambĩtaa mũndũ wa sinema. Na nyie nelele mũno nĩsĩ ĩngĩ, nũndũ mũndũ wa sinema ĩ, ndathelaa. Aminaa ĩmwe, msemaji wa serikali, akatw'ĩka kyaũ? Gavana. Sinema ĩsu ĩkathela, yu nĩ waziri, ĩsu ĩthele, twendee na mbee, tũsumbĩke nthĩ ĩno yitũ tu. Wangapi wamekubali kwamba Kenya itabadilika? Na wangapi wamekubali kwamba tuunge mkono serikali kuu tukifanya kazi pamoja na county government? Gavana Mutula Kilonzo Junior nĩwenda silikalĩ wa katĩ ũtetheesye nthĩnĩ wa syĩndũ kauta, kĩvo kĩw'ũ, kũkwatĩkana kwa valũa sya atwai ma tũmota kuma kwĩ mũvea wa NTSA, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Hawa vijana wa bodaboda bado wanasumbuka. Wacha niwatume. Hawa wanaumia na wanaumizwa. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu zile leseni ambazo wanafaa kuzichukua za NTSA ziko mbali. Kwa hivyo tunataka hata wifi ikipatikana, hiyo zinaweza kupatikana kwa bus stops kama hizi, ndio hawa vijana wakuwe compliant, wasishikwe ovyo ovyo, alafu wanatoa kitu kubwa. Siku hizi imekuwa kubwa, si ndogo. Amaneena ũũ kavindanĩ kala mũvea wa mĩkũmũkanĩlye vaa Kenya ũtongoew'e nĩ Minista Eliud Owalo vamwe na Minista wa maũndũ ma nza Doctor Alfred Mutua mathoka mũsyĩnĩ wa Wote Marikiti na kĩwanzanĩ kya matatũ kũvingũa ũtũmĩi wa wifi nthĩnĩ wa soko ũũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaũnti ya Makueni. Tũisonga na mbee, nĩ kana nake ngavana wa kaũnti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene nzeve ya kana syĩkalo syake na ene nthĩ ma Masaku sya public participation nĩ sya ũteti. Aiweta kana amwe ma atongoi maina kĩeleelo kya kũmwĩthukĩĩsya kana kũmethukĩĩsya mavata ma mwene nthĩ na methĩĩtwe mayenda ĩveta syĩkalonĩ ithi. Kumana na kĩĩ, ngavana Wavinya aweta kana ũtalo mũnini wa amemba ma mbunge ya kaũnti ya Masaku ala mavikie kwĩthĩwa mayĩvetangana nake na kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100 kya amemba aa nĩmaendee kwĩthĩwa maimũkwata mbau, na we nũkwĩthĩwa aithũkũma ene nthĩ. Twĩkwatĩanĩ nake Boni Mũtĩsya. Aiminĩe syĩkalo syake na ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, Wavinya Ndeti aweta kana kĩlĩlo kyake ti kũkũna ũteti wa tene, ĩndĩ syĩkalo ila wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya nĩ sya ũtethya mwene nthĩ. Ĩndĩ amwe makyosete ta kĩwanza kya ũteti na kũendeea na ĩkanĩsya ndeto sya ũteti. Na kĩndũ kĩkĩ tũkwĩka ti kĩndũ kya siasa. Nĩtwakwatany'a, tũyũkĩte vaa ũkũna siasa. Twenda siasa, twĩkĩaa vaya soko tĩkaneena, tiw'o? Ĩla twenda ũneenany'a na mwene nthĩ syĩndũ ila serious, twĩtaa mĩkutano ta ĩno, tĩkekala nthĩ, tĩkeka ata? Tĩkaneena. Kwoou, nĩenda kwasya ata? Kĩĩ tũkwĩka ti kĩsiasa. Ve wĩa ũla wa ngavana na ve wĩa ũla wa MCA. O ta ũu, aimatũla mũtĩ ala methĩĩtwe maikĩla syĩkalo syake ta mate kũelewa kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ. Ala mekwendea mwene nthĩ ũseo nĩmethĩĩtwe mailika syĩkalonĩ ila sitwaĩĩw'e mavindanĩ asu. Na maybe angĩ nĩ kũlea kũelewa, nĩkyo mũkwĩw'a mailonza. Nĩtwakwatĩanĩa? Nĩ kũlea kũelewa. Ala mekũelewa ta aya, they know it is my. Neeka mũkutano, Evelyn nũkũmbĩw'ĩa woo nũndũ nĩkie mũkutano atevo. Lakini andũ maithũkũma me ĩmwe. Ĩtumaa maisha mendwa me kyaũ? Me laisi. Ngavana Wavinya aiweta kana kĩlungu kĩnene kya ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masaku me ngalĩkonĩ yake, ĩndĩ ala maendee na kwelelũka mayĩsa ũvosa mũsakwa kwĩthĩwa mate na vinya kana wa kũthingithya kaunti ya Masaku. O na kĩneene kĩu mũikew'e ta kingĩ, no andũ elĩ atatũ ana me nakyo, ala angĩ they are good. Kwoou nyie nĩĩw'a mũyo nũndũ over 80%, o 95%, na, what? 95% yamo me nakwa. Ma MCA makwa aa aingĩ nĩ anini mũno. Nĩ anini, na ve kĩla andũ meũkĩa. Nathũkũma namo nesa, namavundĩsya wĩa, o na ivĩla isu ingĩ makeetya. Ala methĩĩtwe maimũvĩngĩĩsa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake aweta kana kĩlĩlo kyoo nĩ kũnewa tenda kana kandalasi sya kaunti ya Masaku, aimenda mavikĩe na kusũsya kenda mavikĩe na ũkwata mwanya, ĩndĩ kũveta kaũ wa kũkitĩa mawĩa onthe ma kaunti ya Masaku. Thĩna woo mwingĩ nĩ kyaũ? Nĩ tenda? Nĩ matenda? Nĩ mawĩa asu mekĩte ata? Masyaĩtye. Tyo andũ ma Masaku mai apply. Ti sawa? Ũla ũkũsinda eke ata? Na maisisya vaikethwe ve conflict of interest. Nĩtwakwatĩanĩa. Kwoou siasa mbingĩ, syĩndũ mbingĩ itevo mbaitũ. Ekai nĩmũtavye nyie ndina time isu. Nyie ndina masaa asu. Wavinya aiweta ĩngĩ kana nthũ syake sya kĩũteti syĩthĩĩtwe ivĩngĩĩsa ũtongoi wake kwĩthĩwa ena kĩeleelo kya ũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku. Ĩndĩ kĩla makĩaa nĩ mwene nthĩ ithũkũmwa ũvathũkanu nũndũ methĩĩtwe mayĩkwatya. Nĩmũlilikana ndyĩtya kĩvĩla na mwĩie andũ aa mekĩa. Noosa kĩvĩla kĩ, wĩa ũla ngũthũkũma, vakendwa ve kaũ kwoo. Nĩmũlilikana ndimũtavya ũu? Na nĩkyo mendaa ũndila kyaũ? Maaũ. Nake Ngai nĩ kyaũ? Nĩ Ngai. 5.2 billion. syĩlika Masakũ. Kuma Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Much and welcome. Twelekele kũya kaũntĩnĩ ya Kitui vala ene nthĩ vamwe na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Seku kĩla kĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza Kitui Rural nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo sokonĩ ũsu maileana na ũtongoi mweũ ũla wetiwe kĩmanyĩsyonĩ kĩu. Na ĩndĩ maineena na aandĩki ma maũvoo sokonĩ wa kwa Vonza, ene nthĩ asu nĩmaweta kana meenda mũvĩa wa kĩsomo ungu wake Minista Ezekiel Machogu ũete ũtongoi umĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ũtonya kũelewa mavata ma amanyĩw'a vamwe na asyai ma kĩmanyĩsyo kĩu, vala mendaa Vice Chancellor ũla ũnaetiwe kĩmanyĩsyonĩ kĩu avetangwe, na ethĩwa ũu ndwĩtonyekana, nĩmekwĩthĩwa maiendeesya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũvinga soko wa kwa Vonza. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kwa Vonza ĩla ĩkĩte ũlũlo vamwe na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Seku nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo sokonĩ wa kwa Vonza maileana na ĩtambya ya mũvĩa wa kĩsomo ya kũete ũtongoi mweũ kĩmanyĩsyonĩ kĩu. Maineena na aandĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana maileana na ũtongoi ũla wĩ vo kwa kĩla maweta umĩte nza wa kaũntĩ ya Kitui, na ũyĩsa kũelewa mavata ma asyai na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ, mayenda mũvĩa wa kĩsomo ũmanenge ũtongoi ũngĩ umĩte kĩsionĩ kĩĩ, o tondũ makũelesya. Nĩtũetewe VC mweũ ũla ũtesĩ mathĩna ala maitũ tũaa namo vano. Kwoou nĩtũũkũlya, ta keka mataetete ũsu nĩmanakonisinie makatwosea mũndũ witũ, twĩthĩa twĩ na ũtanu mwingĩ. Ene nthĩ nĩmatelemie ethĩa ĩtambya ya mĩtũkĩ ĩyĩsa kwoswa nĩmakũendeea na mĩatĩanĩo maithingĩlĩla kũvinga soko wa kwa Vonza mũvaka ĩla kĩo kyoo kĩkavikĩa na kwĩw'ĩka nĩ mũvĩa wa kĩsomo. Kwa sababu sisi kama ma students huku hivi tunataka ule mtu ambaye atafanya kazi kwa haraka, ambaye atakuwa anatuzuia sisi. So tunataka huyo mtu mwenye aliingia, hatumtaki, tunataka mwenye alikuwa huku kazi akuwe anatufanyia kazi vile sisi tunataka kama comrades. So wasipofanya hivyo leo, sisi kesho pia bado tuko hapa, tutataka kuandamana hivyo hivyo mpaka tutaandamana, tutaharibu soko mpaka tutafunga. Kwanza sisi tutafunga kama comrades, tutakutana sana. So tunataka mtu mwenye alikuwa wetu akuwe wetu, lakini mwenye sio wetu afanye namna gani? Hatumtaki, aende, aende. Ĩngĩ nĩmaweta kana menda ũtongoi ũtonya kũtwaĩĩsya kĩmanyĩsyo kĩĩ na mbee vate ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya sukulu na kwilĩla mĩsingi mĩseo ya kĩmanyĩsyo kĩĩ o ta ĩla yĩthĩĩtwe vo. Tungeomba serikali kupitia Ministry ya Education, kuna kitu inaitwa public participation. Wangekuja hapa kwa ground, watuulize sisi kama wakazi wa huku. Mambo zingine zinahitaji the community ikuwe imeplay part in that, ndio tukiletewa vice chancellor mgeni, tukuwe tunajua ametoka wapi, ataweza kutusaidia aje, juu mtu hatumjui, hatumwelewi, na tunaomba serikali kupitia the Doctor William Samoei Ruto, juu najua atafikiwa na hii maneno, aingilie hiyo maneno kati na atushughulikie kama wakazi wa huku. Sisi ni vijana tumesoma, pia sisi tunataka kupata nafasi kama hizo, na kama hapa Kitui tutapata mtu kutoka mbali, sisi watu wa Kitui tutawahi saidika vipi kupata nafasi kama hizo? Ũu wĩka kavindanĩ kala nake ũla ekwatĩe ta Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Meja Mũlovi wathũmũĩa wĩa kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, na kĩĩo kya ene nthĩ vamwe na amanyĩw'a aa kĩendee, itho ĩthĩa syaisye mũvĩa wa kĩsomo kana nũkwĩw'a kĩĩo kyoo na kwĩka mawalyũku. Tunajua ya kwamba huyo mtu wa nje akikuja, atakuja na watu wake, awaingize kwa ofisi, sisi tubaki hapa tumesoma, hatuna kazi na tutaendelea kuhangaikia hapa kwetu. So, Doctor William Samoei Ruto, najua utanisikiza, tulikupigia kura, tushughulikie kama watu wako, ndio ikikuja hata next time tuweze kuendelea na kila mtu akuwe amefaidika. Ithyĩ tĩlea VC ũla ũetiwe nĩ kwĩsa kwĩthĩa tĩsĩ ũumo wake. Twĩ na andũ maitũ, ta andũ ma Kĩtui, syana nzomu, sinaĩ o vano syekĩthw'a mũtianĩ, aingĩ mavĩta, na twesa kwĩw'a ndatĩka ya mwiso nĩtũetewe andũ angĩ matesĩ kũũ Ũkamba ũndũ tũisyaa. Nĩtũkũlasya serikali ĩkonisinde ĩtwose andũ maitũ. Ndilivota Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV, kuma kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural va kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Nayo silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa maũndũ ma mĩkumbũkanĩlye nĩyambĩĩsye isese sya mĩtambo ya Wi-Fi 2500 syĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ kwa ene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana nake minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma mĩkumbũkanĩlye na va nthĩ ya Kenya, Eliud Owalo, ũla waneena ĩtina wa kũvingũa kĩsese kya Wi-Fi sokonĩ wa Masii Ũkamba wa Mwala. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩwa mũno nĩwe minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka. Daniel Mwongela ena maũvoo asu kwa ũliku. Ndaneena ĩvindanĩ yĩla avikĩte sokonĩ wa Masii Ũkamba wa Mwala, minista mũveanĩ wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩle ya kĩ-ũmũnthĩ Eliud Owalo nĩwaelesya kana nĩmekwĩkĩa mĩtambo ta ĩsu 25,000 masokonĩ me kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũtetheesya atandĩthya o ũndũ ũmwe na amũika ala meũmantha mawĩa mĩtandaonĩ. Tunataka kuweka hii wifi ya bure katika masoko 25,000 katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Vile vile tutahakikisha kwamba tunaweka zingine kwa masteji ya mabasi na matatu kusaidia vijana wetu pia. Hatutaki kuona vijana wakirandaranda bila kazi pia. Tunataka kuwasaidia kwa njia hiyo hiyo. Tukitoka hapo pia tuko na mpango kabambe ya kusaidia vijana kupata ufunzi ya kiteknolojia. Ĩngĩ, Owalo nĩwaelesya kana ĩtambya yĩĩ ya kwĩkĩĩa ene nthĩ wifi nĩkwĩthwa yĩithengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ kũla kwĩ mwene nthĩ, nũndũ kũvikĩa vu, maovisi 7,543 nĩmekĩĩte ũthũkũmi woo mĩtandaonĩ, na ene nthĩ kwĩthwa matonya ũvikĩwa nĩ ũthũkũmi ũsu kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩsu ya kĩ-ũmũnthĩ. Vile vile kama serikali tunajua kwamba tuko na shida ya zile masimu inaitwa smartphone. Tuko na mpango vile vile, tumeshirikiana na makampuni za sekta ya kibinafsi kuhakikisha kwamba hivi karibuni, mwezi moja, mwezi mbili ijayo, wananchi watapata simu ya smartphone kwa bei nafuu, ili muwe na uwezo ya kupata hizo huduma za serikali kupitia mtandao. Hizo ndio mpango ambayo tuko nazo kama serikali ya Kenya Kwanza. Nĩ ĩtambya yĩla wongela kwasya kana nĩkwĩthwa ĩitetheesya mũno amũika kũkwata mawĩa nthĩ sya nza, na ĩngĩ kwĩthwa matonya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya mĩtandaonĩ. Wakati tulishika ushukani ya serikali, tulikuwa tuna kiwango huduma 350 peke yake katika e-Citizen platform. Leo hii tukiongea, tumeweka zaidi ya huduma 7,500 katika e-Citizen platform. Kwa hivyo, kupata huduma za serikali itakuwa kati yako, simu na serikali. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista mũveanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, ala makosoa vanene amwe ma ene nthĩ na atongoi ala maendee na ũkosoa ĩtambya yĩĩ ya kwĩkĩwa wifi kwa ene nthĩ, ndaelesya kana kũvikĩa vu nĩ kenda nthĩ ĩendee, no mũvaka mũtandao na maũndũ ma mĩkũmũkanĩle ya kĩ-ũmũnthĩ maĩlilwe. Wengine kukuja, watu wengine wanaogopa, hawaelewi. Hawa watu unaona wanaongea kwa social media, wanasema sijui nini, mambo ya wifi inatusaidia namna gani? Asu tumaekee nĩ kũlea kũmanya. Hawaelewi, tuwaombee, wataelewa. Si ndio? Hili ni jambo la muhimu sana. Ukiangalia ni nini imefanya kule Marekani iendelee mbele, Europe iendelee mbele, ni kwa sababu ya technology. Na mimi nilipokaa cabinet, nikasikia ya kwamba mambo ya wifi inakuja Ukambani, nikaambia Owalo, Ukambani yote itaanza mahali inaitwa Masii, Machakos. Nikasema nilizaliwa hapa, wacha tuanze na maendeleo hapa. Na tuwaka Masii. Wifi, Masaku kaunti yonthe yambĩĩa Masii. Wĩkũnĩe kwa mwĩndĩ. Angĩ mĩkĩra kwa nĩ kwenu. Yambĩĩa va? Angĩ maikwata mũkene yu mavũnie. Wifi ni kitu ya maana kwa watu wa Mwala, watu wa Masii. Isije mtu awaambie wifi si kitu ya maana. And those people ambaye wanasema stories kwa social media, ati, "Oh, CS anakuja kulaunch wifi." Oh, let me tell you, you need to sit next to me to educate you the meaning na maana ya wifi kwa watu wetu wa Mwala. Wakati unaingia hapa CS Owalo, CS Mutua, Ĩseso yĩĩ ya kũvingũa kwa kĩsese kĩĩ kya wifi yatwaiwa sokonĩ wa Masii vaa kauntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na kauntinĩ ya Makueni. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na ĩndĩ tũtaendete nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩona mũndũ wĩtawa Tony aĩtye kana kĩĩ kĩendee Seku ti kĩndũ kya kwaĩla, Akamba nĩmaĩlĩte ũsoma kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Moi. Na ĩndĩ kwa oyu, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta. Ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe server yaku. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Shetani Lava Flow nĩ mavia ma kĩvuthĩ ala makwatĩkanaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩ nĩnakũelesya Shetani Lava Flow, kana mavia ma kĩvuthĩ, kana kĩvuthĩ, nĩmo maseũvĩtye syĩma sya Kyũlũ. Nĩnĩsĩ syĩma sya Kyũlũ syĩ nguma kwa andũ aingĩ. Mũkamba w'onthe ũla wĩna myaka ĩnasonganga ũkamũkũlya, vai ũmwe ũtethĩwa esĩ syĩma sya Kyũlũ. Na ĩndĩ mavia aa nenda ngĩũnengeleelya kana ngĩkwony'a, aya nĩmo maseũvĩtye syĩma isu sya Kyũlũ. nũkwenda ũtambũka kĩsionĩ kĩĩ, no masaa 5 ũtwaĩte ngalĩ yaku kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee nĩ kana naw'o silanga wa Ndukuma, ũla nĩ ũmwe wĩthaa wĩkwetw'e nĩ ene nthĩ ma wodi ya Mũvaũ Kĩkumĩnĩ kwondũ wa kũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ. Na kuma mwaka wa 1052 ĩvindanĩ ya mũkoloni, silanga ũũ wĩthĩĩtwe no kĩthoo kya kĩw'ũ na makũyũ. Ĩvinda yĩla silikalĩ ya Mutula Kilonzo Junior yoosie ũtongoi, nĩnoosie ĩtambya ya kũvukũa silanga ũũ ũkavikĩĩa kwĩthĩwa ũitethya ene nthĩ, ĩndĩ kũvikĩĩa oyuyu ndwĩ na kĩw'ũ kya kwĩana. Kĩtumi kĩnene nĩ kyaũ? Mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ena ngewa ĩno kwa ũliku. Wene nzaa kũu nalika. Kũu tinema luka katha lutu tutu, ukenda tuzo kwa nzaa. Lakini tiambie kuna nzaa, o miaka ĩlĩ ĩkĩte, ĩno ĩthele. No tiambie kuna, wati ti nzaa tukwata. Kuke ja tindi aba kenda aba kile kaba ni kuki. Saa ya nda ba kibite, kine mwaka no kenda kibite wapi. La ya ku. Nĩ ũmwe wa ene nthĩ ma Mũvaũ Kĩkumĩnĩ ũla ũtwĩe vakuvĩ na silanga wa Ndukuma, na vala ũkũelesya kana mo maineesĩ kĩla kĩtawa nzaa nĩ kyaũ, nũndũ kĩw'ũ kya silanga wa Ndukuma kĩnamatetheesya mũno kũĩma makakwata lĩu, o na ĩngĩ nginya kũkwatya makũyũ. Ũũ nĩw'o visa wa oyu wa silanga wa Ndukuma, ũla wĩkalĩte nthĩnĩ wa kĩsio kya eka 58, na ũla ũtonya ũkua kĩw'ũ kya 600,000 mita cubic, na kĩla kĩtonya ũkua na myaka 2 kĩitũmĩka. Ĩndĩ oyu no mang'oi ala meonekana makĩkua kĩw'ũ kĩĩ nthĩnĩ wa silanga ũũ, kĩvathũkany'o na vau tene, na vala kĩw'ũ kĩĩ kyautawa nthĩnĩ wa isese ila syĩ ũtee wa silanga ũũ kwĩsĩla nzĩa ya mũveleki. Silanga wa Ndukuma ndwĩ na kĩw'ũ ũndũ kwĩthĩĩtwe na vau ĩtina, o na ĩtina wa silikalĩ wa kaũntĩ kũtulũla milioni 50 kũũvukũa. Thĩna wĩva? John Kasyoki Kieti nĩ minista maũndũnĩ ma kĩw'ũ Makueni. Thĩna ũla mũnene twĩ naw'o ũmũnthĩ, na kĩtumi kĩla tũvangĩte tũkomane na ene nthĩ ma Mũvaũ, nĩ waterways, kũla kĩw'ũ kĩĩ kyumĩte. Ene nthĩ nĩmavandie syĩndũ syoo, na masyoka ĩngĩ i waterways ila twĩtaa riparian land, mooka maaka tũsilanga twoo, na mwĩao wĩasya atĩĩ, vala vavĩtĩle kĩw'ũ, ila nĩ waterways, mũthenya ũmwe mũndũ ndaĩlĩte kwĩthwa ayĩka ũu ate na permit kuma kwa andũ metawa Water Resources Authority. Minista ũũ wa kĩw'ũ nĩwenda ene nthĩ ala me ĩũlũ wa silanga ũũ kũvinga nzĩa ila matavĩte kĩw'ũ kũkĩsiĩĩa kũka kũlika silanganĩ ũũ. Na wa katano, tũkeetha na manager wa Water Resources Authority oke amũtavye ũndũ mwaĩle kumya syĩndũ isu syonthe, nũndũ silanga ũũ twakie na mbesa singĩvĩte ũu, ũtonya ĩthwa ũitethya andũ maingĩvĩte ũu. Na itũ ta silikalĩ ya Makueni ĩtongoew'e nĩ His Excellency Governor Mutula Kilonzo Junior, tũitonya kwananga mbesa isu twene ve thĩna. Kwoou ene nthĩ nĩngũmũthuthya ala mũvingĩe waterways isu naweta syonthe mũvingũĩe, na mũimanya ethwa ndwĩ na permit kuma kwa Water Resources Authority, we mwene no wovwe. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ũmwe wa ene nthĩ ena wĩkwatyo kana mbua yongeleka Ndukuma nĩkusũsya kĩw'ũ, Waziri Kieti akĩweta kana mena mũvango wa kwia silanga ũũ na kũiita kĩw'ũ kĩĩ wĩse kwĩthĩa no kĩtũmĩke vate na mathĩna ma kĩumo wa mwĩĩ kwa ene nthĩ mbee wa 10,000 ma Mũvaũ Kĩkumĩnĩ, na ĩndĩ kĩw'ũ kĩla kĩũtialya kĩikũnwa kĩtwaĩtwe mũsyĩnĩ wa Wote. Lakini maneiwe mamanya ũndũ maĩka nũndũ kũvanw'a ku. Nĩ kenda silanga nũndũ phase two nĩkũka yu, nĩ kenda phase two nĩkũka yĩkwe waya. Na tise, na ima andũ makũmbata kĩmwe, na mkuu tu apa. Tatia kili ata, tatia kili u. Yu silanga nĩsyo nĩtũtesya lali kũ nĩtinda kũkwĩtĩ tĩnewa. Silanga ĩla yangĩlĩw'e tinambie kũntha tioketha lĩu kũu, nũndũ wa kũkosa kĩw'ũ. Ĩtinanĩ twĩ na phase 2, na twĩsa ũkũna phase 2, mbee tũtambĩte ũsusya kĩw'ũ vaa. Nĩmwona ĩmũkoseie wananchi nũndũ yu ona mwasisya mang'oi meũkua kĩw'ũ vaa, kĩw'ũ kĩĩ kĩi ndawa. Lakini twenda kyambe kyusũe, na phase 2 tũyũka vaa yethĩo twĩkĩe machines, tũkĩ treat kĩthwe kĩ kĩseo, nĩkenda kĩla twĩnenga andũ wĩthĩe nĩ kĩw'ũ kĩtheu, o ũndũ mwĩao waasya. Nĩ silanga ũla ũnekwatĩw'a kwĩthwa wĩ ũtethyo mũnene kwa maana ma ene nthĩ ala matwĩe nthĩnĩ wa kĩsio kya Mũvaũ Kĩkumĩnĩ, ĩndĩ kũvikĩa o na oyu, wonekana ũtanesa kũtuma na kĩw'ũ kya kwĩana, na kĩtumi kĩnene nĩ kana ene nthĩ ala matwĩe ũndũ wa silanga ũũ nĩmavingĩte nzĩa ila syetete kĩw'ũ nthĩnĩ wa silanga ũũ wa Ndukuma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndukuma, kaũnti ya Makueni. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Nassir, nĩwamwenda kontrakta ũla ũkũseũvya lelũ wa Matopeni, na ũla nĩwavikĩie kwĩthĩwa kana ũla welũkĩle sokonĩ wa Kongowea kũkwatĩanĩa na atandĩthya sokonĩ ũsu nĩ kana ũminũkĩlw'e kwa mĩtũkĩ na kwongela kana kũolanga mũatĩanĩo wa ngalĩ ũla ila siendee kwĩthĩwa siilika sokonĩ ũsu. Livoti yake Angelina Muse. Aineena kavindanĩ kala watambũka sokonĩ ũũ wa Kongowea, Ngavana Nassir nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya kũseũvya lelũ ũũ nĩ kũmina mũatĩanĩo wa ngalĩ ila syĩthĩĩtwe iilika sokonĩ ũũ kũete malĩ. Na saa hii nataka kuwajulisha, contractor ataanza kuweza kumaliza hii barabara hii kwani huko. Mimi nataka watu waweze kushirikiana. Sitokubali nikiwa Mungu amenijalia na akanibariki nikawa gavana wenu, ati baada ya miaka 10 bado watu wanauza mambo kiholela holela. Hata nyinyi pia ni sawa muweze kufanya biashara sehemu ambao magari zinaweza kupita, kuwe na machoo, kuwe na mataa, kuwe na njia ambayo kwamba biashara ni sawasawa. Nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa kontrakta ũla ũkũseũvya lelũ ũũ na atandĩthya nĩ kana ũvikĩe kũminũkĩlw'a kwa mĩtũkĩ na maũndũ ma ũtandĩthya mavikĩe kwaĩla. Ili wale ambao kwamba wenye kutoka sehemu za kule Ratna wanaweza kuingilia moja kwa moja, na hiyo pia itasaidia kupunguza ile traffic na ile shida nyingine. Kuna barabara ya Karama, na mimi nimeambiwa barabara nyingine hii, contractor aanze kazi moja kwa moja barabara. Nikiregea tena, kama vile nilikuja ghafla hapa leo, nataka nikiregea tena ghafla nione hawa watu wote wako na nyuso ya tabasamu, barabara yao imemalizika. Na muangalie ile court order ambayo kwamba ilituzuia kujenga barabara ile nyingine, na sisi pia tupambane nayo, tujenge ile barabara kutoka Kadiria kuingia ndani, ili hapa mimi niwe nimemaliza story ya maeneo haya. Si ni sawa namna hiyo? Kavindanĩ kau, Nassir nĩwaumbũla kana nĩmakũvikĩa kwaka soko ũngĩ ngalĩko sya Nyali, kũĩkĩĩthya kana atandĩthya ala makũkũnĩka nĩ waki wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Malindi nĩmakwata vandũ va kũendeesya viasala syoo. Kisha hapo kuna kiwanja. Hiyo kiwanja tutawajengea soko. Ni lazima tujenge soko kwa sababu tunatambua ya kuwa kuna barabara kuu nyingine inayokuja hapa, hii barabara ambayo kwamba ni ya Malindi. Kuna wengi watakaoweza kuathirika. Tukijenga soko, tunataka nyinyi muweze kusaidika hapo, na hata wale ambao kwamba wataathirika na ile ujenzi wa ile barabara, wawe na sehemu ambao wanaweza kufanya biashara yao ya halali. Si ni sawa namna hiyo? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nĩ kana nake Nelson Mulele, na ũla wolootetwe nĩ President William Ruto kũtw'ĩka mũtongoesya mweũ wa makoani ma mwene nthĩ kana DPP, nĩwathana ethĩwa aithesya ovisi ũũ kwa kũtutĩĩa ũtee mĩthyũmũo ya ũteti sektanĩ ya ũsikatani o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa kana kũĩmĩa ngwatanĩo ya kĩwĩa katĩ katĩ wa ovisi wa DPP na mũnene mweũ wa ĩsalũ DCI Mohamed Amin, kũsiĩĩa mũtilĩkangano na ũvathũkanganyo sya ũtheinĩ na ila inakũsĩĩwe ũtongoinĩ wa ũla ũnaĩ DPP Noordin Haji na DCI wenũkie George Kinoti. Kinoti Mũlele avikĩĩa kwĩthĩwa kana avĩtũkĩthw'a nĩ mbunge eĩthĩwa ayosa mwanya wake ũla ũnaĩ DPP, Noordin Haji, na ũla oyu ũtongoesye ũkava wa ĩsalũ na wa ũkunĩkĩli wa syĩmbithĩ kana NIS. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. I, Nelson Mulele Igonga. Nelson Mulele Igonga nĩwe wĩyũmbanĩtye kũthaa iatũ ta mũsikatanĩwa wa makoani ma mwene nthĩ, DPP, kwoseleela mwanya ũla ũtwĩe wĩ mũthei kwa mbee wa myei ĩtatũ kuma Noordin Haji oosa kĩvalũa imbya ta director mũnene wa mũvĩa wa kũmbany'a syĩmbithĩ sya ũseseei, NIS, ũmũnthĩ mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma mĩao, JLAC, kũtetea ũnyuvi wake. Over the past 9 years, I have been privileged to serve in the office of the Director of Public Prosecutions. I joined as a senior principal prosecution counsel and I have served in five different counties. Nĩwatetie ĩtambya ya ovisi ũũ wa DPP kũvetanga makoani kauta manene, aiweta ovisi wake wĩ na ũtonyi wa kũsikata na kũvetanga makoani ethĩwa vai na ũkũsĩ wa kwĩana, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanaendeea kwasya malĩ yake savalĩnĩ ya ũsikatani. Bail and bond was a matter of right. Was a matter of right such that persons who were being prosecuted would be admitted to bail and bond on request and at reasonable terms. Sometimes, as we went on, this changed and it became more or less like an issue which has to be argued. And DPP will always oppose bond, and the magistrates will have the opportunity to say, "We will be able to rule after a week or so." And you know, this was accompanied by the Kamata Fridays. We would want to hear your views on bail and bond. We have had high profile cases that were started long time ago, and we've seen a chorus of those cases being withdrawn for lack of evidence. As an insider, we want you to comment on those high profile cases and confirm, number one, whether really the cases were withdrawn because of lack of evidence. Some of the investigators on oath swore that the evidence that they had given to us was illegally obtained. Some, the evidence was not right. With that kind of presentation, there is no way the DPP will proceed and succeed, meaning that the evidence on record cannot sustain a conviction. And to save the public money, you would rather withdraw that case so that the suspect does not petition the government for damages. Ĩngĩ nĩwathing'ĩla nzama ya JLAC vamwe na mbunge syavikĩĩa kũmĩvĩtũkĩthya vayĩthĩwa ngewa ya ũteti maũndũnĩ ma ũsikatani kana mũvĩa wake kũlikĩlĩĩlwa kĩ ũthũkũmi nĩ mĩvĩa ĩngĩ yĩũngamĩe ya silikalĩ. The issue of political interference, I don't think that will happen in Mating'o because I am guided by the constitution and the rule of law when handling any matter for any citizen. It does not matter whether it's a politician, it's a normal mwananchi, we're just guided by the law. Mbee wa Nelson Mulele Igonga nĩ kĩvalũa kya kũtũngĩĩa ngwatanĩo ya vakuvĩ katĩkatĩ wa ovisi wake na maovisi kĩvathũkany'o ma ũsikatani ta ũla wa ĩsalũ DCI. Ngwatanĩo ĩla ĩnakwie vyũ mũthyanĩ wa ũtongoi wa silikalĩ mbĩtu ĩvindanĩ ya DPP Noordin Haji na ũla ũnaĩ DCI George Kinoti. What do we need to do in terms of additional legal regimes that we can help you with for you to be able to make sure that other arms of the government also are working with prudence, they are also above board, and whatever efforts you make yourself is not delayed by the courts, is not delayed by what you call the investigative arm, which also has its own issues. What was happening at that time, the fallout, it was because one of the agencies or one of, depending on how you look at it, may have interfered with the mandate of the other. That's why I believe there was that fight, if there was any. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana namo ekali ma kĩsio kya Makima kĩla kĩ Mbeere ya Ĩtheo nĩmamyenda silikalĩ ya kaunti ya Embu yose matambya ma kwaĩlya maũndũ ma ũiiti ala meũweta ta makũnĩkĩte mũno kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ aa metĩta kana wodi ya Makima ĩla yĩ na ũtalo wa andũ mbee wa 30,000 methĩĩtwe maikwata kana mayĩkwatĩa sivitalĩ o ilĩ kĩsionĩ kĩu, maiweta kana malasimĩkaa kũmantha ũiiti kauntinĩ mũtũi ya Masakũ kana Kirinyaga na kwĩvĩta kana maileela nginya mone mathũkũmwa nĩ silikalĩ na kũmanthĩwa isese ingĩ sya ũiiti. Livoti yake Ben Musau. Nthĩnĩ wa livoti ĩla yanenganwe kwĩ wanda na ĩla yĩkĩtwe nĩ makundi ma kũtetea mavata ma ene nthĩ, yĩonany'a masivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Makima mayĩthĩĩtwe na matakĩtalĩ ma kwĩana, na ĩngĩ mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa ta matethĩĩtwe me maseo, o vamwe na kwa maũndũ me vata ta kĩw'ũ, o vamwe na mwaki wa sitima. Watu 30,000 wakihudumiwa na hospitali mbili na ambazo ziko in a level 2. Hilo ni jambo ambalo limekuwa likiumiza wananchi wa Makima sana, na vile vile ukiangalia eneo la Makima ni eneo kubwa sana, kwa sababu liko na 362 kilometers squared, na ukiangalia hilo ni eneo kubwa sana likiwa served na two health facility. Hospitali kama ya Bondoni haina electricity, haina stima, kumaanisha kwamba kama kuna huduma yoyote ambayo inahitaji stima, haiwezi endelea pale. Vile vile hakuna maji kule, hakuna fence, hakuna ule ukuta ambao unazingira zile facilities. Kwa hiyo pia ulinzi wa wagonjwa na vile vile wa wafanyikazi pale unakuwa at risk. Ene nthĩ aya mewetete mekwĩtha makĩandĩkĩa silikalĩ ya kaunti ya Embu kwaĩlya masivitalĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ nũndũ no elĩ na mayĩthĩĩtwe me maĩlu, o na ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Wakazi wa Makima wanaumia sana upande wa huduma za afya, na tungependa kuomba serikali iangazie, kwa sababu tutaweza kusukuma hili jambo mbele kwa kuandika petition, tupeleke kwa county assembly ili iwe debatable na tuone venye tunaweza saidika kama wakazi wa Makima upande wa afya. Na pia tulikuwa wakati mwingine tumeomba Makima ikuwe upgraded to an health center, ili at least kama services zingine tuweze sisi kama wamama kuzipata, kwa sababu tumeenda na kuumia na tumeenda na kulia na tunaona wakitenda. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu tafadhali, kwa heshima zote tunaomba mtujengee hospitali nyingi ili tuweze, wale wanatembea mbali wasitembee sana. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmeweta masivitalĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ me vo sivitalĩ wa Makima na Mbondoni ta methĩĩtwe mate na ndawa, o vamwe na kwĩtha maikũsĩĩa ũnyivu wa matakĩtalĩ, vala malasimĩkaa kũthi kũmantha ũiiti kauntinĩ mũtũi. Kuna upungufu wa madaktari kwa sababu, kwa mfano, kama ni Makima iko na only four nurses. Ukiangalia, ikiwa na four nurses na kuhudumia watu wote ni jambo la kusikitisha. Na vile vile Mbondoni iko na just one nurse. Hakuna madawa katika zile facilities mbili. Na hata huku kwetu Makima tumesoma pia, kuna manurse tumesoma. Kwa hivyo tunaomba tu tuajiriwe sisi wenyewe, tujifanyie kazi huku kwetu, tutibu wagonjwa wetu. Makima hatuna ambulance. Ile ambulance iko katika the sub county headquarter, ambayo wakati tunahitaji lazima mtu alipie gharama ya mafuta, na saa ingine unapata mtu hata hana hela. Inamlazimu saa ingine unazalia nyumbani, pengine unaumia, unakufa kwa nyumba. Inahitaji mtu ambaye ako na pesa. Unapata hao madaktari wenye wako na pia mahospitali, hiyo population ni kubwa sana, so haisaidii mwananchi wa Makima. Ndio maana unasikianga watu wa Makima wanaenda kuseek huduma za afya kwa ward zenye zinatukaribia kama Kategi. Hakuna maternity services katika eneo nzima la Makima, hivyo wamama wanapoenda kujifungua inabidi waende katika hospitali zilizo mbali ili kupata ile huduma. Kwa mfano, wale wanaishi upande wa Mbondoni, kuna wanaenda hadi Machakos County. Ukiangalia kama Makima Dispensary, Mbondoni Dispensaries, kuna maternity wing and male ward zenye ziko hapo na bado hazijaimaliziwa na miaka 5 imeisha, sasa tumeshika mwaka wa 6 imeisha. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Vilingi wa maũvoo. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You apart from passion kwĩ yu naku, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka sũlũ. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, ĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee nĩ kana nake President William Ruto nĩwaweta kana nzĩa yoka ya kũthĩnĩkĩa nzaa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kwaĩlya ũĩmi, aithuthya aĩmi matũmĩe mbolea kũsyaĩthya lĩu kwa wingĩ. President Ruto aineena kũya kauntinĩ ya Kakamega nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũkwata mbau aĩmi kwa kũtheesya thooa wa mbolea. The crepes, the jam from the Moses Kuria, wakaribisha kwa yote. Vile unajua, Mheshimiwa Rais, ambazo zitatuwezesha ku add value. Sasa mimi nataka niwaambie siri, si ndio? Tukienda mbele, shamba tunapanda na gunia ngapi? Mbili ya mbolea, alafu tunaweka top dressing gunia moja ama gunia moja na nusu. Hapa mahali tunavuna saa hizi magunia 10, 15, tutavuna magunia 25 tukielekea 30. Sikizeni mashemeji, shamba ni ile ile, si ndio? Hatusemi uongeze shamba, kulima ni ile ile, kupalilia ni ile ile, lakini ukiongeza magunia mbili ya mbolea utavuna, badala ya magunia 15 utafikisha 30. Hiyo hesabu ni ngumu kweli? Sio, na hesabu ni rahisi. Na ndio sababu mimi nang'ang'ana kulete bei ya mbolea chini. Si ile mbolea tulikuwa tunanunua hapa Moi's Bridge ama Matunda shilingi 6,000, 7,000. Leo mwaka huu tuliteremsha mpaka 3,500. Saa hizi nimeteremsha, imekuja 2,500. Unajua, ukivuna magunia 15 kwa ile shamba yako eka 1 na uvune magunia 30, hapo kwa 30 ndio mang'ondo inajaa kwa mfuko, ndio unakaa chonjo. Ama namna gani jameni? Mtajipanga na mbolea zaidi? Na wauliza, na hapa Kenya Seed tunapanga tuongeze mambo ya mbegu, kwa sababu mbegu tulitumia ni nyingi, sasa tunataka kuongeza, na tutatumia hata shamba ya serikali kuzalisha mbegu zaidi, ndio tupate mbegu ambayo itatusaidia, kwa sababu ni muhimu kuzalisha chakula Kenya, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuondoa njaa. Ndio watu wasio sijui andamana, wanafanya valisha sufuria kwa kichwa watu wazima. Tũisonga na mbee nĩ kana nake minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o na ala mena wendi wa kũvingũa na kwambĩĩa viasala syoo vaa nthĩ ya Kenya meke ũu kwa mĩtũkĩ. Mudavadi aineena kũya Naivasha nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩna mwanya na mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũkwata mbau ũtandĩthya. Hands together for him, let's celebrate him. I want to take this opportunity to congratulate Universal Access Limited, the firm that is investing in the Echo Data Center here, and to assure them of full support from the government. The decision to set up the Echo Data Center in Kenya is a testament to their belief and confidence in the economic environment and the immense potential that our country offers. I can assure you that you have made the right decision. I also want to assure you that the government is committed to creating an enabling environment for investors such as yourself to operate through policy and legislative reforms, as well as institutional framework for the mutual benefit of all. Please feel free to exploit these opportunities in Kenya. Technology has put Kenya on the global map. Kenya is widely recognized as a leading innovation hub in the region. ICT is at the core of the country's economic transformation agenda, both as an enabler and driver. It is in this regard that the government is prioritizing investments in technology to position Kenya as a technology gateway, simply put, the hub for the continent. Kenya has established itself and continues as a connected country. We boast of best coverage in mobile network with over 131% mobile subscription and 96% for the 3G, 4G networks, and now the 5G network coverage across major towns in the country. We are a mobile first, youthful, and highly experimental nation. This has led Kenya to become the startup hub for the region. Namo athũkũmi onthe ala mathũkũmaa kambunĩnĩ wa kũthambya mauta ma ngalĩ kũya ngalĩkonĩ sya Mombasa, ũla wavingiwe wa Kenya Petroleum Refinery Limited, yu meethĩwa mainengwa mawĩa kambunĩnĩ wa Kenya Pipeline. Maũvoo aa maumũlilwe nĩwe minista mũvĩanĩ wa mauta na mwaki, Davis Chirchir, ĩvindanĩ yĩla ũwetie kana kambunĩ ũsu wavingiwe nũkwĩthĩwa ũisyũkw'a ĩngĩ ungu wa Kenya Pipeline ĩtina wa silikalĩ ya Kenya kũthooa kuma, kana kũũthooa kuma kwa kambunĩ mũnene wa nthĩ ya India. Comes into KPRL with a very strong balance sheet, Your Excellency, of about 150 billion shillings, and with a strong company coming in to take KPRL, we can be able to see once again activities. So we expect Kenya Pipeline, and the CEO is here, Joe Sang, with his team and the board to quickly look at the investment option, take advantage of our location, and ensure that KPRL is working for us, working for the region, working to make our lives better. So we'll be looking at that and working quickly because opportunities are not going to be there waiting. Nobody's losing jobs. We had, like Governor said again, we had PwC, PricewaterhouseCoopers, doing a study to confirm which was the best acquisition option, and we've zeroed in on the acquisition by transfer of shares as opposed to transfer of business. That would have many challenges. The county government of Mombasa will give written delegated powers to the engineers at Kenya Pipeline, so that when it comes to matters of approval, we'll allow them to be able to approve to remove all these bottlenecks. However, urban planning will be included so that in our planning, when we are now planning the whole of Mombasa, we can now not have a problem where there's going to be an oil pipeline is crisscrossing where there's water pipeline, and it has been something that has been a nightmare in the past.